Dai hpun kaja nga ai hte de a si mung kaja nga ai ngu mu. Shing n rai, dai hpun n kaja nga ai hte de a si n kaja nga ai ngu mu. Kaning rai nme law, hpun hpe gaw tinang a asi hte chye ginhka lu ai. Pu htum amyu ni e, nanhte n hkru nga myit dai mi? Kaja ai ga kaning rai tsun lu na myit ta? Kaning rai nme law, kraw hta hpring chyat nga ai kaw na n-gup de tsun nga ai. Kaja ai wa gaw tinang a kaja ai sutdek hta na kaja ai arai shapraw wu ai; n kaja ai wa mahtang gaw n kaja ai sutdek hta na n kaja ai arai shapraw wu ai. Ga baw hku na gaw, sutdek ngu ai ga baw hta anhte rau sha matut na n-gun chyawm la ga. Dai ni anhte a kata gaw hpa baw rawng nga ai ngu hpe anhte madung re. Dai gaw mi sha hti mat ai mungga hta mung tsun sai. Kraw kata gaw hpring chyat ai hte maren anhte n-gup kaw na pru wa ai. Dai gaw dai ni anhte a makau grup yin ni, anhte kaw na kaning nga ai lam hpe shanhte mu taw ai, kaning re ai lam hpe shanhte mu taw ai, kaning re ai lam hpe shanhte lu hkam sha taw nga ai kun? Karai Kasang chyawm e gaw, anhte na asak hkrun lam hpe e, anhte a marang hta makau grup yin ni, Karai Kasang hpe n chye ai ni mung Karai Kasang hpe mu wa na matu hta n-ga, anhte a kaw na e matut na, dai Karai Kasang a mai kaja lam hpe e shadan jahkung na matu re. Dai majaw, kaja ai wa gaw, tinang a kaja ai sutdek hta na, kaja ai rai shapraw wu ai. Dai gaw, sutdek ngu ai anhte a kraw myit masin kraw lawang hta anhte hpa baw hpe bang da ai. Anhte a myit masin kraw lawang hta dai mungga ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe anhte shara jaw ai, dai mungga rawng ai rai yang, anhte kaw na bai pru wa na, hpa baw pru wa na ta yang, mungga ngu ai dai Karai Kasang a mai kaja ai lam pru wa na re, i pru wa na. Dai gaw, anhte shani shagu tsun shaga taw gaw, anhte hpa baw sha law malawng pru ai. Shani shagu anhte asak hkrung ai aten hta, anhte kaw na hpa baw ni sha law malawng pru taw nga ai. Anhte langai hpra na asak hkrun lam hta anhte dinglik yu ga. Karai Kasang chyawm e gaw, anhte kaw na kaja ai ngu ai mungga, dai Hkristu a mai kaja lam hpe pru shangun mayu ai. Dai zawn sha, dai ni anhte hpe mung Karai Kasang gaw tsun ai, Karai Kasang anhte hpe shangun da ai. Masha yawng mayawng hkye hkrang la lu na dai tengman ai mungga chye la na matu, anhte langai hpra a ntsa hta Karai Kasang yaw shada da lam re. Dai gaw, dai Karai Kasang a yaw shada da ai Karai Kasang a magam bungli kaba hpe, dai ni Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu na hkap la kamsham sai, anhte yawng hkra hte galaw na matu re ai. Anhte kamsham ai kashu kasha ni yawng a bungli rai ai. Magam gun ni na matu sha n re ai, anhte kamsham ai kashu kasha ni yawng a bungli re ai. Dai majaw anhte hpe mu ai ni, Karai Kasang hpe mu na matu, anhte hpe, anhte a nsen hpe na ai ni, Karai Kasang a mai kaja lam hpe na lu na matu, grai ahkyak ai, anhte na asak hkrun lam hta. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta e kaja ai ngu ai dai mungga hpe galoi mung anhte jahpring nga ga. Pu htum amyu ni e, nanhte n hkru nga myit dai mi? Kaja ai ga kaning rai tsun lu na? Dai majaw, dai ni anhte a myit masin kraw lawang kata hta kaja ai ngu ai dai Karai Kasang a mungga hpe galoi mung anhte shara jaw ga, dai mungga hta anhte galoi mung asak hkrung nga ga, n-gun jaw mi. Dai majaw, anhte kata hta mungga hpring taw rai yang, anhte kata hta mungga rawng taw ai rai yang, anhte kaw na pru wa gaw, hpa baw pru wa na ta yang, mungga i kaja ai ngu ai dai Karai Kasang a mai kaja lam pru wa na, nang kaw na mung Karai Kasang a mai kaja lam pru wa na, ngai kaw na mung Karai Kasang a mai kaja lam pru wa na nga jang, dai ni anhte a nawku hpung, anhte a dinghku, anhte a mungdan hta Karai Kasang bungli n galaw na lam n nga ai. Dai majaw kasa ni na prat shaloi, kasa ni n law ai, kasa ni n law ai kachyi sha re ai kasa ni, shanhte Karai Kasang hpe gaja wa tsawra nna ap nawng ai a marang hta, dai ni ndai ahkying dan du hkra, mungkan chyam hkra, ngu na daram Karai Kasang a mai kaja lam mungga ni hpe hkam la lu wa ai. Dai ni anhte kaw du hkra, kasa ni ap nawng wa ai lam law law hpe dai ni anhte mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw kasa ni na asak hkrun lam hpe yu nna n kam n sham ai ni gaw Karai Kasang hpe mu wa ai. Karai Kasang hpe mu wa ai. Kasa ni na asak hkrun lam hpe, kasa ni a shamu shamawt ai lam hpe yu nna, n kam n sham ai Karai Kasang hpe n chye ai ni gaw, asak hkrung ai Karai Kasang a mai kaja lam, Karai Kasang gaw kaning re ai wa re ngu hpe e mu wa ai. Dai gaw hpa majaw dang yang, shanhte na asak hkrun lam hta e Karai Kasang a mungga ngu ai, dai kaja ai lam ngu ai Karai Kasang a mungga hpring chyat lu ai majaw re. Yang gaw, mi sha mungga kaw tsun ai hte maren, kraw hta hpring chyat nga ai kaw na n-gup de tsun nga ai. Dai majaw Kasai na asak hkrun lam hpe yu re, shanhte a kraw hta Karai Kasang a mai kaja ai lam, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam hpe shanhte atsawm sha hkam la nna, shanhte a kraw kata hta dai mungga hpring chyat taw shaloi, shanhte a n-gup kaw na Karai Kasang a mai kaja lam hpe tsun na matu pru wa, shum tsun ngu timung, tsun wa. Shanhte Karai Kasang a mai kaja lam ngu ai kabu gara shiga tsun nna, sakse hkam hkawm nna, shanhte hta yak hkak ai lam, jam jau ai lam ni law law hpe hkam sha shanhte, hkrum sha, rai timung, shanhte myit n daw ai, myit n daw ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, dai hte maren Karai Kasang gaw mi sha tsun sai. Dai Karai Kasang a kaba la ai amu hpe galaw na matu, anhte kamsham sai kashu kasha ni yawng hkra de hpe lit jaw da re. Dai majaw, anhte langai hprai na asak hkrun lam hpe e Karai Kasang gaw mungga hta tsun da hte maren, kaja ai sutdek tai shangun mayu ai. Kaja ai sutdek. Anhte na kata hta dai Karai Kasang a mai kaja lam mungga hpe galoi mung marin marit ai i, anhte kata hta sharawng ai lam rai na matu ahkyak ai. Dai ni anhte gaw anhte a myit masin kraw lawang kata hta gara hpe grau na anhte shara jaw ai. Hpa baw lam hpe anhte grau na shara jaw ai. Karai Kasang a mai kaja ai lam, Karai Kasang myit ra ai lam hte tinang myit ra ai lam nga shaloi, gara hpe anhte shara grau jaw ai. Dai ni anhte law malawng gaw tinang myit ra ai lam hpe grau nna shara jaw chye ga ai, ngai kaw na hkawt. Lang na anhte gaw dai tinang a myit ra ai lam hpe grau nna shara jaw chye ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi a myit ra ai lam hpe grau nna anhte a myit masin kraw lawang hta hpring chyat na matu, shara jaw na matu, grau na shi sharawng nga ai, sharawng nga ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hpe, dai mungga hta galoi mung dinglik yu let, ngai gara hpe grau na shara jaw nga ai kun ngu hpe anhte myit yu ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, Karai Kasang hte rau asak hkrung ai ahkying ten gaw kachyi mi, rai timung, Karai Kasang kaw na anhte bai ra ai gaw, grai ngan re law law i, grai ngan re shaban chyeju kaba ai hpe anhte ra ai. Rai timung, anhte Karai Kasang hte rau asak hkrung ai aten gaw kachyi mi sha, i, kachyi mi sha. Dai ni mi hkying hkum 24 nga yang, Karai Kasang hte rau hkawm sa ai hta anhte, tinang myit ra ai lam n lawm ai sha, Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte asak hkrung hkawm masa ahkying aten gade ram anhte kaw grau law ai. Tinang myit ra ai lam jaw law law nga na re. Anhte mung anhte byin yu lam grai nga na, magam gun ni mung magam gun ni shanhte byin mayu ai lam grai nga na re, ngai kaw na hkawt nga ai. Dai zawn sha, anhte langai hprai hta mung anhte byin mayu ai, anhte galaw mayu ai, anhte myit shang wang da lam ni law law nga na re ai. Rai timung, anhte galaw mayu ai, anhte byin mayu ai hta na, Karai Kasang anhte na ntsa hta shabyin mayu ai hpe anhte grau sha jawm byin la ga. Karai Kasang ngai na ntsa hta shi gara hku byin shangun mayu ai, shi gara hku shabyin mayu ai, ngai hpe shi gara hku na chye lang mayu nga ai ngu hpe grau na anhte shara jaw ga. Dai mungga hpe shara law law jaw ai rai yang she, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung grau nna, Karai Kasang gaw anhte a ntsa hta e bungli galaw na re, grau na anhte hpe shaman ya na re. Kasai na asak hkrun lam hpe yu shaloi, shinggyim lamu hku na yu yang, shanhte gaw hpa la hpa n nga. Masha ni amyu myu zingri ai, adup ai, abyen ai, Kasai na, shanhte na asak hkrun lam hpe yu ai, si ai ba naw gaw si n tsawm hkra re, si mat ai ni law law re. Amyu myu rai na sak kau hkrum ai. Rai timung, gade ram jam jau ting, gade ram yak hkak timung, shanhte kadai hpe grau na madung ahkyak la i nga, Karai Kasang a mai kaja lam ngu ai, dai Madu Yesu Hkristu a mai kaja lam, dai mungga hpe shanhte grau na ahkyak la ai, dai hpe grau na shanhte aten jaw ai, dai na matu shanhte asak hkrung ai. Dai majaw shanhte a kata gaw dai Karai Kasang a mai kaja lam wa hpring chyat taw re ai majaw, dai shanhte a n-gup kaw na mung gaw re, Karai Kasang a mai kaja lam sha grau nna pru wa. Dai majaw shanhte na asak hkrun lam dai Karai Kasang a mai kaja lam tsun nga dingam jam jau hkrum ai, adup zingri hkrum ai, nlung din kabai hkrum ai, amyu myu rai yak hkak jam jau ai gade hkrum timung, shi a kata kaw na dai mai kaja lam sha matut nna pru wa ai, shanhte a kata kaw na. Hpa majaw shanhte a kraw kata hta, shanhte a sutdek hta hpa baw rawng ai i nga yang e, Karai Kasang a mai kaja lam ngu mungga rawng ai. Dai majaw anhte a myit masin kraw lawang hta mung dai Karai Kasang a mai kaja lam galoi mung rawng nga let, anhte kaw na mung dai kaja ai lam hpe shapraw ai, Karai Kasang a mai kaja lam hpe shapraw lu ai sutdek kaja, kaja ai sutdek ni anhte tai ga i, Karai Kasang sharawng awng ai, Karai Kasang manu shadan ai ni anhte tai ga, ngu na mung, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte langai hprai na asak hkrun lam hpe Anhte hpe masha law law gaw yu taw nga ai. Anhte a galaw hkawm sa wa ai lam ni, anhte shamu shamawt ai lam ni hpe, anhte galaw ai lam ni mahkra hpe masha ni gaw hkam sha taw nga ai, hkam sha taw nga ai masha law law gaw. Dai majaw anhte galaw dat ai ta amu mahkra, anhte hkawm sa ai lam shagu hta anhte hpe yu na, anhte hpe di sha taw nga ai ni law law nga. Yang gaw, anhte kaw na kaja ai asi hpe di sha lu mu ga, anhte kaw na kaja ai lam, Karai Kasang myit ra ai lam, Karai Kasang a mai kaja lam hpe shanhte hkam la lu mu ga, anhte langai hpra gaw kaja ai sutdek ni tai let, anhte a myit masin kraw lawang hta mung, dai Karai Kasang a mungga ngu ai kabu gara shiga, dai Madu Yesu Hkristu anhte hta hpring chyat rai let, anhte mung dai mungga hta asak hkrung na, anhte kaw na bai pru wa mung, dai mungga, dai kaja ai lam ngu ai Karai Kasang a mai kaja lam, pru wa let makau kabyen masha law law mung, anhte kaw na kaja ai lam hpe matut na hkam la lu mu ga, anhte kaw na Karai Kasang a mungga ngu ai dai Madu Yesu Hkristu hpe yawng hkra hte gaw hkam la lu mu ga, kaja ai sutdek ni anhte tai ga, ngu na mungga hte tara myit n-gun jaw ai yawng a ntsa Karai Kasang gaw matut na shaman ya u ga.